centre of the ring, we have the overall championship to place to finish. And you can see in the Welsh ponies, the male championship has gone to well-known winner here at the Royal Welsh Show, Mark Kilby. This time, a dyma ni nôl yn yr adran A yn beirniadu a wedi penderfynu ar y march neu adfarch gorau yn y sioe frenhinol. Ac mae'n glir i weld wrth gwrs Mark Alice Kilby sydd wedi ennill hwn gyda march bach enfawr iawn Springborn Capricorn. Mae'r ynni fel hyn wedi ennill tipyn bach trwy'r flwyddyn. Enillydd y dosbarth yr merch dros 8 oed. Ac falle bod ni wedi gweld dros y diwrnodau diwetha, mae hwn yn symud fel peiriant yn diwedd. Odi. Fe gewn ni weld mynd nawr. Ac yn is Pencampwr wy'n deall, Beth? Idyllic Spectre. Idyllic Spectre. Diwrnod arbennig i frydfa Mark Kilby a Liz Kilby, achos nhw sydd wedi prindio hwn, ond wrth gwrs Ashley Aldroyd a Dan Williamson sy'n berchen yno. A dyma ni, y march neu adfarch gorau, y march ni'n gweld tu flaen i ni, yr enwog Springborn Capricorn yn dwylo Mark Kilby. Perchynog yw fe a'i wraig Liz Kilby, a dyma fe. Wedi cael ei goroni fel y march gorau yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. Springborn Capricorn, perchynog yw Mark Liz Kilby o dwyraig Lloegr.